Ri perile nongonoko i ngula ya vutivi, vito ra mina i Mlungisi Xivamba. Madyambe namuntlha xiyimbeleri xa ndhuma Benny Mayengani u hi hlamusela leswi nga humelela ePeter Mokaba Stadium hi Mugqivela. Xivutiso i ku xana ku tlherisiwe ku tlula 20,000 wa vanhu na? Nomboro ya riqingho i 011 714 5497 kumbe 5498. Facebook na Twitter i Ngula Vutivi. Hashtag ya madyambe ya namuntlha i Philip Peter Mokaba. Hi Mugqivela lowu nga hundza, xiyimbeleri Benny Mayengani a languteriwe ku endla matimu nakambe hi ku tata rivala ra mitlangu ra Peter Mokaba ePolokwane eka pfhumba leri a ri thyiwe Philip Peter Mokaba. Kambe vanhu lava va tile a va nga tati na xandla. Mayengani u hehla maphorisa ku sivela vaseketeri vakwe ku nghena erivaleni ra mitlangu. A hi langutiseni xihungwana lexi. The event was sabotaged. The police only opened the gate at 10. So people were turned away from 12 a.m. in the morning. But it's fine, life goes on. So Ku hi pfuna ku yisa mhaka leyi emahlweni i na nqambi Benny Mayengani la studio. Baloyi, hi ma amukerile ka nongonoko Ngula Vutivi, ri perile. Ahe Mr Xivamba. Mi pfukile? Pfukile na ku xeweta vanhu hinkwavo lava nga le makaya ene lava nga languta nkandziyiso lowu. President Mayengani wa vulavula. Benny Mayengani, mi xavise mathikithi mangani hi Mugqivela? A hi ma xavisangi hi Mugqivela, hi ma xavise before event. Hi xavise mathikithi yo ringana yo hundza 23,000. Okay, 23,000. Loko ho vutisa va ka Computicket ku va hi nyika vuxokoxoko ku mi xavise 23,000, va ta hi nyika? A ni tivi ku Mr Mashava va na contract ya njhani na vona, because a ni ngo swilo swin'wana swi confidential, swi fana na ku mala ku ni vutisa ku me ni hola mali muni, ni ku mi ta vutisa va ka masipala ku ni hola mali muni. President Mayengani wa vulavula. Okay, mara a ni ri vuxokoxoko lebyi hi nga byi kuma tanihi Ngula Vutivi loko karhi hi lavisisa ka vanhu lava va nga tshembeka, va hi hlamusela leswaku mathikithi lama mi nga ma xavisa a ya hundzi 1.7, ene inte loko ku ve ma hi kaneta hi kombeni vumbhoni, hi ta byi hlaya moyeni loko mo hi rhumela byi. A mi fake mi ni byele ku hi ta na proof, tanihileswi ni nga mi tela na proof ya papila rin'wanyana kwalano. I think loko mi lo ni byela ku ni mi tela na sweswo, kumbe mi nga swi organizer, maybe vhiki leri taku ni mi tisela swona, hi problem, Mr Xibamba. Lero mi ta hi tisela vuxokoxoko bya ku xavisiwe Mr Xibamba. mathikithi mangani. Okay, why mi hehla ku va lo mi onhela ntlangu kumbe sabotage, marito lama ma tirhisaka? Yes, Mr Xibamba, tigeti ta le Peter Mokaba, ku ya hi categorization letter a ti fanele ti pfule hi 12 o'clock, and then loko ti fake ti pfula hi 12 o'clock, ku ve na ti-problem to tala na maphorisa, ku ve na ti-problem to tala na maphorisa, va jikisa vanhu le stadium na ti-bouncer leti ri laha tin'wana hi nga ti qachaki ku tiva lahaya, leswi a hi nga swi tivi ta ku i hikwalaho ka yini. Mara lexi ni nga xi vulaka, Mr Xivamba, i ku swilo leswiya, ku ya hi leswi mina ni nga swi vonisa swona, na le information leyi ni nga yi kuma na mina, i ku a swi sabotagiwa hi ANC, hikuva ku va kwalaho mina ni ri a member ya EFF. President Mayengani wa vulavula. A hi maphorisa? Maphorisa i ma ANC. Masocha i ma ANC. That's why na Julius Malema a vulavulele leswaku vanhu lava nga dlayiwa Marikana va dlayiwe hi mfumo, hi ku a ni ngo va dlayiwe hi maphorisa ya mfumo. President Mayengani wa vulavula. Okay, so xivutiso i ku phela loko mi endla swihehlo swa kutani ehenhla ka maphorisa i mhaka ya serious swinene, va nga lava ku yi tekela va yi yisa mahlweni, va lava vumbhoni, va lava ku swi kombisiwa, lero mi tiyimiserile ku vula ku maphorisa va sabotage ntirho wa n'wina? Yes, ni tiyimiserile ku vula ku maphorisa ma sabotage ntirho wa mina. Na lava hi vulavula na vona, maybe a ni tivi kumbe mi ta fona maphorisa mi ta twa ku vona tigede a ti fanekele ti pfuriwa nkarhi muni. Maphorisa va wu sabotage njhani ntirho? Va lo sivela vanhu ku va nga A va ngheni? arisa vanhu ku nghena between 12 until 10 o'clock, ku fikela loko ni ta fonela CIC Julius Malema na Nkulukumba Xivambu. Floyd Shivambu, then va fonela Josie Butana, leadership ya EFF ka province, Mr Butana va ta le stadium, hi laha ku nga foneriwa meyara wa Polokwane. Loko mi ta vona ku swilo leswi swi na xipolotiki ndzeni, why ku fanele ku foneriwa meyara ya Polokwane ku pfuriwa tigede, ivi loko ku heta ku foneriwa yena ku pfuriwa tigede? President Mayengani wa vulavula. Ina Surgeon Kuna amoyeni ku hlamulela xiphorisa ka swihehlo leswi swi nga le ku endliweni. Surgeon Kuna, ri perile, mi amukerile ka Ngula ya Vutivi. Ri perile, Mr Timamba, na vayingiseri ka kona na va na vahlaleri va Inkomu. Mi twa kahle swinene, inkomu. Mi na vahlaleri na Mr Baloyi. Okay, mi sivele vanhu ku va nghena Peter Mokaba erivaleni ra mitlangu ka fill up ya Benny Mayengani. I ntiyiso mhaka leyi va yi vulaka la, Baloyi? Mhaka leyi va yi vulaka, Mr Baloyi, a hi ntiyiso. Hina loko hi ri maphorisa ya Afrika-Dzonga a hi siveli vanhu ku endla swilo leswi nga nawini. Hi lava ntsena ku ta ri vanhu loko va lava ku endla mitlangu va apply-a, va kuma papila ro va pfumelela leswaku va nga endla ntlangu walowo, then ivi va humela mahlweni hi ntlangu. Okay, lero a va nga endlanga swikombelo swa ku khoma ntlangu lowu? Swikombelo va swi endlile, ivi ku va na swiletelo leswi va nga va nyika swona leswaku va kota ku comply-a, ku va kota ku khoma ntlangu. So hikwalaho va ku tsandzekile ku fikisa swilaveko swin'wana swa ku va nga kota va khoma ntlangu ku fika nkarhi lowu a va vekeriwe wona wu hundza. Okay, i ntiyiso ku mi ya siva mabazi ku ya nga hundzi ya Peter Mokaba? A hi ntiyiso aka sweswo, hi ku leswo a hi ntirho wa hina. Hina loko hi ri maphorisa, ntirho wa hina i ku endla vuhlayiseki bya vanhu va hinkwavo lava tshamaka laha South Africa hinkwavo ka vona. A hi siveli mabazi loko ya la ku ya helo. A hi nga tivi leswaku ne mabazi lama loko ya hundza patwini ya ka Benny Mayengani or ya kwihi, va nge siveli bazi va nga apatwini. Maphorisa. So hi ku komisa, Surgeon Kuna, mi ri a va nga ri na wona mpfumelelo wa ku ya mahlweni na ntirho lowu ku ya hi swipimelo leswi a mi swi vekile? Va nkarhi lowu a va vekeriwe ku ta va tisa swilaveko leswo wu hinde va nga se swi tisa. Okay. So mi sive njhani ku vanhu va nga ngheni? Mi lo pfala tigate mi lava mpfumelelo ku sungula? Hi mhaka ku ta loko vanhu va ta enhlanganweni or entlangwini wo karhi, ku na vusirheleki lebyi lavekaka bya xiyimo xa le henhla lebyi byi lavekaka aka ku huma ka maphorisa. So Mr Baloyi va vitaniwile va ta emihlanganweni ya hina ku ringana kanharhu, va nyikiwa swiletelo leswaku ne va endla swo karhi. Va tsandzekile ku endla ku fika hi nkarhi lowu a va nyikiwe wona. Okay, so a va tangi ka minhlangano leyi mi nga yi vitana? Aka minhlangano leyi a hi ri na yona va tile, va ve kona. Ntsena va tsandzeke ku tisa leswi a va byeriwe ku tani va swi endla. Hi ku ri ku ya hi nawu, loko munhu va khoma nhlangano va lava ku tsakisa vanhu either a stadium or a ndleleni, ku ya hi nawu wa TASREA Act va fanele va fikelela swo karhi before va nga khoma nhlangano walowo. Loko ri vuhlayiseki byi teka xiyimo xo sungula. Okay, ma swi lava ku va hlamusela, Baloyi, mhaka leyi va yi twisisa kahle, because nga ka va byi tivi vuxokoxoko lebyi mi byi humesaka ku a va fikelelangi swilaveko swa ku khoma ntirho lowu. Mr Baloyi, tanihileswi ku nga mutshami wa Afrika-Dzonga, hina hi tiyimiserile ku tirhisana na vona. Ene kambe tihofisi ta hina ta xiphorisa ti kona, ti pfulekile. Loko munhu a twa a nga hundzisanangi kahle na maphorisa, wa ta hi hlamuseta hina ku ri kahle kahle hi n'wi pfuna njhani. Okay, Surgeon Kuna, hi khensile swinene nkarhi wa n'wina. Ku langutisa ku ri ka social media valanguteri va nongonoko na vaseketeri va nqambi va ri yini, a hi langutiseni ku va ri yini. Mdaka or a switori swa Benny a swa ha twisiseki, a pfumele ku swi lo n'wi hlula once a sukela ku khandelela switori. Ayi, emdaka. Tom Lee u ri, hi mavonelo ya mina, i ku hi seketela ntlangu wa Xitsonga eka telenovela, swo tala hi swi tshika. Kavula mavulavulelo ya hi muganga lowu. Okay, lava vulavula hi swin'wanyana, a vulavula hi Philip. Ku na un'wanyana kumbexana ya Roni Mukasi Magoveni u ri, "Me personally, I think Benny Mayengani can even fill up FNB Stadium just around Gauteng. He has more enough supporters. Let's forget about Peter Mokaba. That's history." Ku na un'wanyana a Sipho Baloyi the General u ri, "Mina a ni ri kona estadium, hambileswi hi nga fika vusiku hikuva maphorisa va pfale bazi leri a ni ri ka rona. Va ku bazi ri lo yiviwa. Swi nga va swi teke kwalomu ka 2 hours, maphorisa ya ha ri busy na va ka Xilumani." Hi leswi va hlamuselaka so aka social media. Baloyi. Yes. Maphorisa va kumbexana loko hi ve mavhengeleni laha ku ta twisisa ku maphorisa va mi hlamuserile mhaka leyi ya ku a mi nga ri na permit nyana. Yi khomeni kwalano, nongonoko wu ta ya mahlweni endzhaku ka mavhengele. A hi hundzeni hi laha. Nongonoko i Ngula ya Vutivi, ya mahlweni na mhaka ya Philip Peter Mokaba na Benny Mayengani. Hi ku komisa, Baloyi, ma swi tiva ku va ra mi nga ri na maphepha ya mpfumelelo kumbe ti-permit ku ya hi ti-meeting leti a va nga mi rhamba ka tona, leti a mi tile ka tona? Xo sungula, a ni si tshama ni famba na joke yin'we ya hi ku kombeta ku ve le ku hembeni aka television na va masipala va Polokwane. Mina nyango wa masipala wa Polokwane a ni wu tivi, a ni tshama ni nghena, a ni tshama ni famba joko. I mavonelo yo sungula ya lama va vulavulaka wona. Ma tiva, Mr Xivamba, vanhu lava va vulaka laha va tsalaka na mabazi lama ma khomiwini ma police station, a vo bula. Yes, vanhu lava va te stadium hinkwavo a va pfaleriwa hi maphorisa. Okay, ni nga vutisa xi xin'we, Mr Xivamba. After the failure ya Philip liya, the first person wa ku celebrate ku stadium a xi talaka i Fikile Mbalula, the national organizer ya ANC. Why him? Out of all event, ti-event hinkwato leti nga humelela hinkwato la South Africa, wo ya a celebrate ya Benny Mayengani. Ku na swin'wanyana swi tshamisekaka, Mr Xivamba? Okay, mi nge hi vulavula na advocate because hi van'wanyana lava vulavulelaka khampani leyi a yi mi lulamisela ntlangu lowu ya Xilumani Holdings and Projects, Advocate Kevin Maluleke. Ri perile. Hi perisa vona muhaxi na vavoni va nongonoko wa hina. Inkomu. Migqwetankulu Mun'wanati, ha mi xixima swinene, and leswi humaka non'wini wa n'wina ha swi tshemba swinene hikuva nawu ma wu twisisa. Ma pfumela na ku a ku xavisiwe 23 000 wa mathikithi a Peter Mokaba? Moni vula ni nga ti pfinyingi, muhaxi, ku i ntiyiso mina ni nomo na ndleve na tihlo ra Xilumani Holding and Project. Leswi swi nga humelela i ku mathikithi ma xavisiwini ma nhlayo ya ku ringana 23 000. I ntiyiso walowo. Okay, mhaka leyi ya ku ku xavisiwe kwalomu ka ma 1700 a hi i mavunwa? A hi yi tivi yaleyo. Lero mi nga hi nyika vumbhoni tanihileswi Baloyi va nga tshembisa kusuka ka va Computicket ku ri mi xavise 23 000 wa mathikithi, hi ta hlaya moyeni ka vhiki leri nga ta landzela? Ku ri hava na pho wa nhonga. Okay, hi khensile. Lexi xi humelelaku ku tatisa kwalani i ku a hi twisiseni aka lava va nga ku voneni ka nongonoko. Loko hi hanya evuton'wini, ku na vo Sambalati na vo Tobias lava va lwaku na ku humelela ka vanhu. Se hi leswi loko mi swi languta swi nga ku humeleleni. Mhaka leyi nga vuriwa ya maphorisa ku va pfali mabazi ya ka Xilumani ku ma nga koti ku nghena na vanhu i ntiyiso. Mina ni vulavulaka tolweni ni suka a khoto leyikulu a Polokwane, hi kha hi endla xikombelo xa xihatla xa ku mabazi lama ma nga khomiwa hi maphorisa va nge ma yiviwile hi va ka Xilumani, ku ri ku i ma vona va ka Xilumani, a ma humesiwa. Se hi kumile order yaleyo kumbe xiboho xa ku mabazi a ma humi lama ma nga khomiwa, lama a ma ri na vanhu lava a va ya a Peter Mokaba ku ya sapota Benny Mayengani na swiyimbeleri kuloni. Okay, advocate, mhaka ya ku ka Joko va lave mi mpfumelelo kumbe mi fikelela swipimelo swo karhi, ma tiyisisa ku mi swi fikelerile, a mi nga xoti permit ya nchumu ku ya hi leswi maphorisa ya vulaka swona? I ntiyiso. A hi tekeleni nhlokweni, muhaxi, ku Xilumani Holding and Project a hi pikiniki, i khampani yikulukumba leyi tirhaka swilo swi humelela. Hi nge hlengeleti vanhu hi haxa swilo hi kha hi tiva ku timhaka ta hina a ti tshamisekangi, ti tshamisekile. Okay. Eka ti-meeting leti va vulavulaka hi toho, maphorisa vo hemba loko va ku ti-permit a mi nga ri na tona. Surgeon Nkuna va vulavule ntiyiso. Va khome yini loko hi nga vutisa lexi xi lwaku na ku a hi nga ri na swona handle ka marito ya vona ya nomo? Va hlamusela leswaku vuxokoxoko bya n'wina byi kumeke late hi nkarhi lowu va nga pfumela ku pfula a tigede. Loko mi fanele mi sungula ntlangu nkarhi lowu vekiwile, a mi nga ri na wona mpfumelelo. Leswi swi humaku aka nomo wa client i ku swilo hinkwaswo a swi tshamisekile. Okay. Mi byi vonile vuxokoxoko lebyi, advocate, kumbe swi huma ka nomo wa client? Vuxokoxoko hi byi vonile tanihi vayimeri. Okay. Mi ku va ntirho lowu nga fambangi kahle, advocate, tanihi Xilumani Misalamani? Hina hi nge kongomisi rintiho ku ri ya ka mani, ha ri ku yeni mahlweni na ku lavisisa ku la swilo swi nga va swi nga fambangi kahle hi kwihi. Mara xiphemu xo karhi hi nga vula hi nga titsinyingi ku hi swi vonile voko ra maphorisa ri kha ri nghenelela ka ku tsandzekisa ntirho lowu. Hi vulavula sweswi committee order leti ti sukaka a High Court ya kwala Polokwane. Okay, quick one, advocate, hi nga siya emavhengeleni. Mabazi va sivele mangani ku ya nga hundzi? Mina vuxokoxoko lama ni tivaka wona sweswiwani ni nga tipfinyingi i 4. Oh, va pfalele 4 wa mabazi. Mara ku na man'wana handle ka wona. Oh, okay. Hi khensile swinene, advocate Maluleke, nkarhi wa n'wina. Thank you very much for your time. Inkomu. A hi vulavula na advocate Kevin Maluleke kusuka ka vayimela Xilumani Holdings and Projects. Ya mavhengeleni loko hi va mahlweni, ya mahlweni na nongonoko a hundzelile. Nongonoko i ngula vutivi ya mahlweni na xikalavito emoyeni kusuka a Giyani. Xikalavito, hello. Ri perile va Mlungisi na Baloyi. Inkomu, yana ni mahlweni hi ku hatisanyana, xikalavito. Inkomu, mina ni la ta kota ku ni sola kun'wana ngopfungopfu ka xiyimbeleri lexi nga kwalano. Loko advocate va karhi va vulavula, i advocate lava yimelaka va ka Xilumani, la swi nga rivaleni kahle ku ku hava na ntiyiso na wun'we lowu va nga wu pfumelaka na swilo leswi nga hoxeka. Ni va vutise xivutiso xo loko ku ta pfuriwa ti-gate, a va swi vonile swilaveko leswi a swi laveka na? Ku komba ku na swilo leswi nga hoxeka. Tigate ti a ri ku pfuriwa na nhlekani, ivi hi nkarhi lowu tigate ti nga pfuriwa hi wona, swi vula ku swilaveko leswi a swi laveka a swi ri kona. Se Baloyi a va vulavuli ntiyiso. Mina ku ya hi mina xiyimbeleri xexo xo va campaign-eni hi ku se ku nghena na swa tipolitiki ambini, va EFF na va ANC, na swin'wana swa ku dlayiwa ka Marikana, swilo leswi nga yelanangiki ku helela na leyi. A Peter Mokaba. Se xiyimbeleri xexo a xi vulavuli ntiyiso. Ha swi tiva ku munhu wa xifafa i munhu wo hambi swilo swi ri wrong, mi fanele n'wina mi pfumela ku swi right. Se va lava va advocate va vulavula hi ku yima on behalf of Xilumani coaches. So muhaxi ku hava na ntiyiso na wun'we lowu mi nga ta wu kuma ka vanhu va lava mbirhi, hi ku loko va yena i zanga mi hembelana hi swa ti-award kwalano, mi tlhela mi ku mi ta vuya, a ku zangi ku endleka na nchumu up to so far. Mo hi ta yingisa vhiki leri taka. Fambani mi ya lavisisa swilo hinkwaswo, mufambisi. Okay, ni khensile swinene, but, kuna Kate amoyeni riperile. King, Advocate King amoyeni. Advocate, hello. Aye, minjhani? Inkomu, yana ni mahlweni, advocate, hi ku hatisanyana. No, loyi advocate King Joe Zalero Bese Maramle. Okay, yana ni mahlweni. Yeah, the way leswi ni swi vonisaka swona na ku va Benny Mayengani a hlamusela timhaka to mathikithi ma fambeni. Ya vhele tibazi ti pfariwile. Benny Mayengani a fa a yi fila Peter Mokaba. Ku nga ku ri na lava nga na jealousy yo jelezela the president Benny Mayengani. Ntiyiso ngopfu sweswi vo yo pfalapfala patu. President Mayengani, ndlela ya wena, ku teka tindlela n'wana bava. Okay. Khensile. Yes, I khensile swinene. Tinqingho leti va nga fona exikalavito a Giyani ro sungula, va lava ku ta tiva ku ri mi politician kumbe minqambi? Yes, va vutise xivutiso xa kahle, Mister Xivamba. Xo sungula, vanhu va rhandza ku loko hi ri ti-celebrity hi nga ti-associate na va tipolotiki. Mister Xivamba, sweswi ku ta ku ri na rally yo hetelela ya ANC. Vanhu hinkwavo lava nga le ka generation Muvhango, ti-artist, 90% ta ti-artist ta South Africa va ta va mbale swikipa swa ANC. Mara problem loko mina ni mbala xikipa xa EFF. Ko va ku vanhu va treat-a politiki, a ni tivi like politiki nga ku loyi i loya loyi. Loko vo treat-a politiki ku fana na bolo, ku loyi favor Sundowns, loyi favor Chiefs. Se a swi A swi cinci vuchangani bya hina, a swi cinci vutsonga bya hina. Se problem ya vanhu va treat-a ku mina EFF, loyi i ANC, then va va na problem hi swona. So mina, Mr Xivamba, ku va ni ri member EFF a ndzi soli, ni proud hi swona. A ni fani na vanhu vo tala, n'we vo tala lava mi tirhaka ka SABC na n'wina, Mr Xivamba, you can't disclose ku mi member ya yini because mi protecta mintirho ya vona. Mina aka career ya mina music, I was not appointed, a ni zangi ni ya ka interview. Music a wu yeriwi interview, so i career ya mina leyi voko ri ngo lo ta hi le tilweni. So lexi ni xi vulaka ku ta ku ni ta endla choice ya mina, ni ka ni tiva ku a ni le ku protecte ka ntirho mina, ni member ya EFF. Okay Baloyi, mi mbilu ya n'we ya vava ku a yi fambangi kahle Philip Peter Mokaba? No, this is a struggle, Mr Xivamba. Na vo lava va nga vulavula va oppose, va swi tiva ku a ni nga ha bukiwi ka government at sometimes, simple because ni member ya EFF. Va nga endli nga ku machangani nga ku a mi tivi sabotage leyi ni nga famba ka yona. One, ku na festival ya Marula Festival. Ni huma Mopani District, yi endliwa Mopani District. Hi mina ni nga popular aka Matsonga at the moment. Mara Mr Xivamba, mi nga tivisa ku why Benny a nga tshama a cina laha humaka kona a Mopani District? Loko mi ta vona ku swilo leswi swi tirhisetiwa tipolotiki, mara lexi nga xi vulaka ku event leyi ya Mr Xivamba, tanihileswi mi nga swi vula, a yi ni onhelangi nchumu, hi ku event na talent i swilo swimbirhi swo hambana. So event a yi cinci talent ya mina. Event a yi cinci creativity ya Benny Mayengani. Benny Mayengani wa ta tshama ri Benny Mayengani. President Mayengani wa vulavula, ni ri loko mintirho yi nga vulavuli, hi ta yi vulavurisa. Mi kwatile ka leswi nga humelela? Ni tsakini, i phati ya matimu ya mina. I phati ya matimu. I phati ya matimu ya mina, ya ni tsakisa. Wa vona loko matimu ne, Mr Xivamba, ya famba straight, swi khuluka hinkwaswo, then a yi nge nandzihi. A yi nge nandzihi. Matimu ya nandziha loko ya ri na swiganga. Okay, xivutiso hi lexi, va ri mi ya endla refill Giyani ku nga ri khale. Xivutiso xa mehe, va hlamuserile ka Xilumani ka statement xa media lexi va nga xi humesa, va ku lava nga tlherisiwa mathikithi ya vona lawa ya 23,000 ya ta ya nghena Giyani. Rivala ra Giyani ri teka 20,000, leswi vulaka ku se Giyani yi tele ku nga za ku xavisiwa man'wana. Hi swona hi ka hi decide hi swona nyamuntlha, a ni ri na vona ku va decide ku hi nge he refill Giyani Stadium, hi fake hi ya Orlando Stadium. So swi vanhu lava nga na cincile, se ku yiwa mathikithi, Orlando, hi ta va endlela ti-alternative, hambi mabazi yo to pfariwa ke, hi ku ma swi twa, se okay, Mr Xivamba, mi hleketa ku advocate vo hemba ku va ri high court ya Polokwane? No, a hi le ka ku va hemba kumbe va vulavula ntiyiso. A va ri high court ya Polokwane. Then va kume mabazi yan'wanyana ya lama a ma khomi mabazi a ma ngo tlherisiwa la Polokwane, a ma tlherisiwa ka province hinkwayo hi ndlela hinkwayo. Na Mr Nkuna a va fake va nga tangi moyeni, a va fake ku te Mr Ramatsive hi ta vulavula na vona. Mara na swi twisisa, Mr Nkuna ve le ntirhweni, va protecta ntirho wa vona ku fana na ti-actor leti nge ka generation ti mbalaka swikipa swa ANC va fosteriwaka. Mina a ni fosteriwi ku mbala xikipa xa ANC, ni mbala xikipa xa EFF because i choice ya mina, and munhu a nga ni fosteli ku endla leswi hi a lavaka swona. President Mayengani wa vulavula. I khensile Baloyi na ku mi khensisa ka nkhuvo wa n'wina wa vukati. Yes, okay, swo hetelela, Mr Xivamba, ndza rhandza ku apologize ka ti-fan ta mina leswi nga humelela, na ti-sponsors ta mina leswi nga humelela. Ni khensile. President Mayengani wa vulavula. Inkomu, hi fike makumu ka nongonoko Ngula Vutivi. Hi ta tlhela hi hlangana kambe ka nkarhi lowu nga ta landzela. A hi tlheleni hi hlangana kambe, ri perile. Inkomu.